Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Andra Aerospace. Kali ini kita akan memantau perkembangan perbaikan jembatan pancing yang ada di Gedung Waringin, Kabupaten Bekasi. Jembatan ini sepertinya udah selesai, tinggal finishing aja. Untuk kedua-duanya sudah bisa dilewati kendaraan roda 2 maupun roda 4 maupun yang tronton sudah bisa dilewatin semua. Oke, langsung saja kita lihat videonya seperti apa. Tapi jangan lupa sebelumnya yang belum subscribe, klik like, subscribe, share, dan juga bunyikan loncengnya agar kami lebih semangat lagi menayangkan video-video menarik lainnya. Selamat menyaksikan.